Элӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансем тӑван халӑхӑн авалтан килекен йӑлисене тытса пырас, ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе хӑварас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Анат Татмӑш, Тури Татмӑш, Вутлан тата Вӑрманкас ялӗсем пӗрлехи уява пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ хӑюсемпе капӑрлатнӑ шукӑль урхамах уяв пуҫланасса кӗтет. Уҫланкӑра техӗмлӗ шӑршӑ сарса тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӑсланать. Ку вырӑнти наци тумне тӑхӑннӑ йыш ахӑртнех мӗнле те пулин авалхи мешехе йӗркине кӑтартасшӑн. Ехремкасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене ӗмӗртен упранса пыракан йӑласем пӗрлештереҫҫӗ. Кунта яланах алран кайми халӑх гимне юрласа Акатуй пуҫланӑ. Ӗҫре малта пыракансене чысланӑ, вӑйӑ картинче юрласа ҫаврӑннӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусем ирттернӗ, така пусса шӳрпе пӗҫернӗ. Ҫак вӑл кӑтартать эпир пурнине, эпир малашлӑха шухӑшласа пурнине систерет. Тата пӗр-пӗрне килӗштерсе пурнине те вӑл аса илтерет. Пӗрле пурӑнсассӑн, пӗрле шухӑшласассӑн аталанать ял. Нушине пӗрле ирттерсессӗн ял пурӑнать, хуйхине пӗрле ирттерсессӗн ял пурӑнать. Савӑнма пӗлсессӗн тата эпир пурӑнатпӑр. Ҫапла пултӑр. Хальхинче те уяв ялсем мӗнле пуҫланса кайни пирки, ку тӑрӑхри мухтавлӑ ҫынсем ҫинчен каласа панинчен пуҫланчӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем, Шупашкартан килнӗ сумлӑ хӑнасем тивӗҫлисене тав ҫырӑвӗсемпе, парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чылай ҫул пӗрле пурӑннӑ мӑшӑрсене, вӑрӑм ӗмӗрлӗ ентешӗсене, ӗҫри хастарсене чыслани те пархатарлӑ самант. Пухӑннисем ҫавӑн пекех хӗр вӑрлани тата ӗлӗкхи чӑваш туйӗ йӑлапа кӑсӑкланса паллашрӗҫ. Каччӑ хӗре пӗтнӗччӗ, ял илемӗ кайниччӗ. Чӑваш йӑлине тытса пырассипе эсир питӗ тӗрӗс тӑватӑр. Темле-темле пулсан та, темле пурнӑҫ варкӑшсем пулаҫ пулсан та пурнӑҫра эпир чӑвашсем пулнине, чӑвашла калаҫма, чӑвашла юрлама, чӑвашла ташлама Пирӗн пӗлмелле, пӗлмелле ҫеҫ мар, ӑна сыхласа хӑвармалла. Паян ӗнтӗ ҫакӑн пек уява уҫнӑ май ман чун-чӗрере чӑннипех те питӗ пысӑк хавас. Уява Кӗҫӗн Тӑванран килнӗ тӑванлӑх ушкӑнӑн Тӑвӑш ялӗнчи Тӑвӑш енӗн тата Вутланти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Шуракӑш фольклор ансамблӗн юрри-ташши илем кӳчӗ. Ҫак тӑватӑ ял пӗр колхоз, Волга колхозӗ пулнӑ. Ҫак халӑхсемпе ӗнтӗ халь ӗлӗкренех малтанах пулнӑ ӗнтӗ халь ҫакӑнта уявсем ирттернӗ, ял уявӗсем ирттернӗ пирӗн. Ҫавна май эпир те ӗнтӗ халӑха савӑнтарма ял уявӗ ирттерес терӗмӗр пӗрле пуҫтарӑнса. Ҫак уявра ӗнтӗ халь пирӗн унта пӗчӗккинчен пуҫласа, анчах мӗнле каламалла, анчахтарах ҫуралнинчен пуҫласа унта ҫамрӑк мӑшӑрсем те, самый аслисем те халь унта. Ташӑ-юрӑ вӑл Ахальтен ҫуралмасть вӑл, ташӑ-юрӑ тухать вӑл ӗҫ хыҫҫӑн. Ӗҫӗсем лайӑх, ӑнлӑ, ӑнлӑ, лайӑх пулаҫ пулсан. Паллах ӗнтӗ куратпӑр паянхи кун ҫак ял поселенинче, Ефрем Эсси ял поселенинче нумайтарах ӗнтӗ малтанхи ҫулсенчи пек пӗрлештернӗ пысӑк хуҫалӑхсем ҫук, но уйрӑмӑнах нумай хресчен-фермер хуҫалӑхсем. Хресчен-фермер хуҫалӑхсем уйсене пӑхса тӑраҫ, лайӑх сухалаҫ, акаҫ, лайӑх пӗрчӗллӗ культурӑсем ҫитӗнеҫ. Несӗлсене хисеплесе пурӑнакан тӑрӑхра ялсен иртнӗлӗхне, кунтан тухнӑ паллӑ ҫынсен кун-ҫулне тӗпчекен таврапӗлӳҫӗсем йышлӑ. Вӗсен кӗнекисемпе паллаштарма уявра ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Кӑҫалхи ҫул Хусанпа Сура оборона рубежӗсене чавнӑ вырӑнсем шыраса тупма май килчӗ. Мурзавай тӗлӗнче 50 метр тӑршшӗ канава пулнӑ, ӑна бульдозерпа тӗксе пӑрахнӑ. Татмӑш ялӗнче шкул ачисем чавнӑ 150 метр траншея паянхи кун та пур. Ӑна историсем, историксем пӗлмеҫҫӗ те пулмалла, кайса виҫмелле, пӑхмалла. Ҫавӑн пек вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӑна 42-мӗш ҫулта шкул ачисем чавнӑ. Ҫав япала паянхи кун та пур. Вырӑнти депутат, ял старости кунта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерме тӑрӑшать. Ялта тӗпленсе ҫурт лартакан, пысӑк хуҫалӑх тытакан ҫамрӑксене тӗслӗх вырӑнне хурса хавхалантарать. Халь ял старости пулнӑ май кунта вот ял халӑхне ӗҫлеттерме те тӑрӑшатпӑр. Ялти илеме кӗртме, ял пурнӑҫне малалла мӗнле тӑсмаллине. Вот халь ял чакса пырать. Ялти пирӗн ялта илсессӗн Татмӑшри, Анат Татмӑшпе илсессӗн пустун вырӑнсем ҫукрах. Ну, ытти вутланипе илсессӗн пустун вырӑнсем нумай. Потому что ялти халӑха ҫамрӑксене яла, яла пурӑнма хистесе мар ӗнтӗ. Туртӑмне вӗсен пӗлес пек, вӗсене туртӑмне яла пурӑнма, пурӑнччӑр тесе. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ калашле, ӑрусем хушшинчи ҫыхӑнӑва татмасӑр ӗлӗкхи йӑласене ҫамрӑксене кӑтартни пархатарлӑ та сӑваплӑ. Кам аваллӑха пӗлмест, унӑн пуласлӑхӗ ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.